les vallées Calchaquí du nord-ouest de l'Argentine, les femmes se retrouvent chaque année au moment du carnaval lors d'une journée singulière, le jeudi des marraines, pour célébrer leur terre nourricière, la Pachamama. Elles font résonner leur voix à l'unisson de la copla. Un chant qui les relie à une nature fragile, mais aussi à l'histoire de leurs ancêtres indigènes qui ont survécu à 3 siècles de colonisation espagnole et à la modernité argentine. Avec ses influences mêlées entre rythmes autochtones et poésie ibérique, la copla des Andes est devenue au fil du temps le porte-voix de ces minorités longtemps oubliées de la nation argentine. L'histoire de la copla du nord-ouest argentin est d'abord celle d'une longue résistance, quand les premiers conquistadors espagnols arrivent au milieu du XVIe siècle dans ces montagnes reculées de la cordillère des Andes. Les vestiges d'une cité sacrée érigée dès le XIe siècle s'accrochent à cette terre aride comme au passé âpre de son peuple préhispanique, les Quilmes, des agriculteurs ingénieux et de redoutables guerriers. C'est un affrontement très dur, très violent qui se termine quand les Espagnols ont le dessus. Ils finissent par vaincre le peuple Quilmes après le siège de leur citadelle, en les affamant et en les assoiffant. Et pour punir les Quilmes d'avoir été les derniers à se rendre, les Espagnols les mettent au ban. Ils déportent une grande partie d'entre eux en les conduisant de force dans les plaines de Tucumán, de Santa Fe ou encore sur les rives du Rio de la Plata, à Buenos Aires. Malgré tout cela, beaucoup de nos familles ont pu rester ici, après s'être enfuies dans les montagnes alentours. D'autres ont été placés pour travailler sous la coupe des Espagnols. Petit à petit, certains Quilmes sont revenus pour repeupler la vallée. Et c'est de là que nous venons. Les Quilmes, et plus largement les Diaguitas, ethnie majoritaire dans cette région, entretiennent une relation profonde et spirituelle avec la nature. Leur survie et leur prospérité dépendent directement de cette terre qu'ils célèbrent lors de rituels liés au cycle du soleil et de la lune. À l'époque préhispanique, pendant les périodes de récolte, et surtout pendant les cérémonies dédiées aux dieux au début du cycle agricole, la musique devait être toujours présente. Mais cette transmission a été interrompue parce que la langue andine kakan s'est perdue. Les Espagnols ont interdit à nos ancêtres de la parler. Et aussi, nous avons dû dissimuler notre culture inca et nos croyances pour pouvoir survivre et nous adapter à ce nouveau système colonial. En plus de l'épée et du goupillon, les nouveaux maîtres veulent conquérir l'âme des vaincus à coups de poésie, celle qu'on appelle en Espagne la copla. Alors que les Espagnols décident de soumettre les peuples des Andes, ces derniers vont s'emparer de cet art oratoire pour affirmer et perpétuer leur identité. La copla est une structure poétique fixe de 4 vers de 8 pieds, des octosyllabes. En tant que poème lyrique, la copla sert à fixer les récits. Elle permet de conserver une culture orale grâce à sa rythmique facile à mémoriser. Yo soy hija de esta tierra, de la sangre más sufrida. Por lo Diaguita Quilmes yo daría hasta mi vida.
Le tambour, c'est notre héritage. Un instrument précolombien qui a plus de 500 ans. On en a trouvé des traces dans de nombreux sites archéologiques. Nos grands-mères disent que le son du tambour, c'est le cœur de la Pachamama et aussi notre propre cœur. Il nous permet de réveiller la Pachamama, et nous aussi en quelque sorte. Et il y a plusieurs rythmes pour cela. Celui des coplas d'hiver, plus tristes, comme par exemple le baguala, et puis les coplas plus vivantes, celles qu'on joue pendant le carnaval. Chant libératoire, la copla s'impose peu à peu dans les processions religieuses et les cérémonies rythmées par le calendrier agraire, comme le carnaval, symbole vivant du métissage. En Amérique, les colons trouvent dans les cérémonies et les fêtes des autochtones un espace perméable. Ils mettent en œuvre un principe auquel ils adhèrent. La foi chrétienne vient par l'écoute. Cela consiste à évangéliser par l'intermédiaire de la musique et du chant. Les indigènes adoptent désormais la nouvelle religion catholique et s'emparent de la copla pour raconter leur vie rurale. À la fin de l'été, les éleveurs perpétuent un rituel ancestral, le marquage au fer rouge de leurs troupeaux. Un face-à-face entre l'homme et l'animal qui est aussi un moment de célébration pour tout un village, comme ici, à Tafi d'El Valle. La copla se chante et s'improvise dans une langue directe, imagée, non dénuée d'humour et de sous-entendus amoureux. Ce chant permet aux hommes, mais surtout aux femmes qui en maîtrisent les codes, de s'émanciper au sein de leur communauté. J'ai toujours été femme au foyer. J'ai aussi des animaux, des vaches, des chevaux et des poules. Quand je chante, je me sens bien. Et c'est une manière de faire ce qui me plaît. L'horizon de la copla s'assombrit à la fin du XIXe siècle. Elle est menacée d'être réduite au silence par le bruit des machines de la révolution industrielle. Une ville symbolise cet essor, San Miguel de Tucumán, qui a bâti sa richesse sur l'industrie sucrière. À partir de la création de l'État-nation argentin au XIXe siècle, il y a eu un mouvement qui voulait interdire les festivités, réduire leur fréquence et leur durée, parce que cela allait à l'encontre de l'économie capitaliste, productiviste, qui était en plein essor. Ensuite, au XXe siècle, avec la concurrence de la radio et l'apparition du disque, cela a profondément affecté le travail des musiciens qui jouaient durant ces festivités populaires. Dès les années 1940, Tucumán affirme son identité en résistant aux courants musicaux populaires comme le jazz et le tango. La ville devient le berceau d'une génération d'écrivains et de musiciens engagés dans la sauvegarde d'un patrimoine en péril. Bien que Mercedes Sosa soit la voix la plus célèbre de cet héritage musical, une autre figure féminine joue un rôle crucial dans la reconnaissance et la diffusion de la copla, Leda Valladares.
Leda Valladares est une collectrice musicale, compositrice et écrivaine remarquable. Elle s'implique beaucoup dans le travail de recherche pour enregistrer les voix des chanteurs de copla avec son magnétophone dans les fêtes de village. Il lui semble que c'est le chant fondamental qui relie l'humain au cosmos, à l'univers. Cette musique ancestrale, elle l'appelle la part sauvage du chant. Las ruinas vacías y le dan ganas de llorar. Le travail de Leda est fondamental pour ouvrir la musique argentine aux musiques ancestrales, aux musiques indigènes. Parce que mettre en lumière la culture des plus pauvres, des oubliés et des laissés pour compte, même si elle ne le définit pas comme tel, c'est intrinsèquement politique. Dans les années 60, les voix d'Atahualpa Yupanqui, de Mercedes Sosa et d'autres groupes emblématiques portent l'histoire souvent ignorée de leurs racines sur les scènes du monde entier. Ces artistes forment le mouvement du Nuevo Cancionero, littéralement le nouveau répertoire, qui est de toutes les luttes aux côtés des ouvriers et des paysans. Au cœur des vallées Calchaquí et au moment du carnaval, les plus jeunes s'emparent de cette tradition poétique en s'amusant avec les mots, les rythmes et les rimes. Complitas de mi tierra de Amaicha. El puma vive en los montes, el chivo en el corral y el resto de los cornudos con la mano en el celular. Este jueves de comadre hay que vivirlo con alegría, con el sonar de las cajas veneremos la Pachamama.